ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu mei heni kae ʻatā e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē ʻAositelēlia, pea pehē foki kia Miss Pane Vaka pea mei ʻOkalani Nuʻusila. Ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. Mālō muʻa hoʻomou maʻu e ʻaho ni pea mālō e ngāue mei ʻapi na, ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e ʻaho feʻiloakina ʻaupito eni ki hotau kāinga Tonga, lolotonga lele ʻi he ʻaho ni, ʻi he houa ni, ʻa e feʻauhi sipoti ko ia ngaahi kolisi ʻoku hoko ʻi Tongatapu, ka ʻi he faingamālie ko eni ʻoku mau loto ke hoko atu pē ʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione, ke tau vahevahe ʻi he ngaahi vahevahe kuo ʻomi he faifekau, kae ʻumaʻā Miss Pane maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei Faifekau Salesi Vaka kae ʻumaʻā Miss Pane. Mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni he faifekau pea mālō e ngāue lahi pea mei hena. ʻOku fēfē hake ʻa Senē ʻAositelēlia na faifekau ki he ʻaho ni? ʻIo, Solo, ʻoku tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi kae fakamālō atu e maʻu e faingamālie ke toe fakakakato ʻa ʻeta polokalama angamaheni ko ia, koeʻuhi ko e Fafangu ʻo Saione. Ko e fonua ni Solo ʻoku naʻa mau kiʻi ʻuhoʻuha pea ko e ʻaneafi, ʻuhoʻuha ʻaupito pē ʻaho kakato, ʻaho ni, ʻoku kiʻi laʻā mai, ʻoku tuʻu ʻa e ʻuha, ka ʻoku laʻā mai ʻa e funga ʻo e fonua, pea ʻoku kei ʻaʻafu pē, koeʻuhi ʻoku fetōʻaki pē ʻa e ʻea, momoko e poʻuli, kae māfana e ʻaho, pea ko e anga ia tuʻu ʻa e ʻea he fonua ni Solo, pea ko e fāmili, mau kei, mau ʻi ʻapi foki, pea ʻoku mau kakato pē ʻi ʻapi, pea ʻoku fakafiefia ki he moʻui ʻa e fāmili. Ko e hē he fuʻu taʻu kakato ʻe taha māhina ʻe fā, pea ko e ʻaho ni kuo mau foki mai ʻo tauʻatāina, ko ia ʻoku fie mohe, mohe, ko ia ʻoku fie ngāue, ngāue. Ka ko hono fakakātoa lelei pē fāmili Solo kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito faifekau. Miss Pane, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni. Fēfē, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku meimei tatau pē tuʻu e ʻea ʻi he tuliki ko eni ʻoku ʻi ai pea mo South Auckland ko ena ʻoku ke ʻi ai, ka ʻoku fēfē hake ʻa e feituʻu na, Miss Pane? Mālō ʻaupito ʻetau maʻu e, pea ʻoku fakafetaʻi lahi ko ia ko e faingamālie ko eni ʻoku tau toe kau fakataha ai mo kimoua ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, kau hūfanga atu ai pē ʻi he tala fakatapu kuo fai ʻe he faifekau. Pea ko e ʻea, ʻoku moʻoni pē meʻa ʻoku ke fakatalanoa ki ai. ʻOku tau pē ʻea heni, pehē foki hangē ko e meʻa ʻoku talanoa mai ai faifekau, ka ʻoku ou tui ʻoku tatau pē ʻi South Auckland pea mo West, ʻa ia ʻoku ke meʻa mai mei ai, ka ko ia kau pē Solo kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Miss Pane. Faifekau, ko ʻene tuʻu ko eni ʻi he taimi ni, ko e toki ʻosi foki eni ʻi Tonga ʻoku hangē naʻa ku kiʻi fakatalanoa ki ai he kamata, ko e lolotonga lele ʻaho eni hono ua ʻa e feʻauhi ko ia sipoti fakakolisi, e ngaahi kolisi ʻi Tongatapu. ʻA ia ʻoku, ko e ngaahi ʻaho lahi ʻaupito eni, ʻoku ʻikai ke ngata pē kinautolu e fānau ako. Ka ko e ngaahi mātuʻa ʻoku nau teuteu mo kinautolu, ke nau vakai mo nau ʻalu ʻo support, pea nau ō vakai ki he feʻauhi ko ia ʻoku ʻi ai ʻenau fānau mo nau mamata he ngaahi sipoti. Ko e taha ia e ngaahi meʻa lalahi ʻoku hoko ʻi Tonga ʻi he taimi ni. Kuo ʻosi foki fai ʻa e fili ko ia ʻa Vavaʻu 14, ʻa ia kuo ikuna ia ʻe he kanititeiti ko Toketā Moale ʻOtukolo, ʻa ia ko e kanititeiti ko eni ʻoku ne hanga ʻo maʻu ʻa e fili ko ia, ke ne hū ki Fale Alea ʻo fetongi ʻa e minisitā mālōlō. Pea ko e Fale Alea, ʻoku ʻikai ke lele Fale Alea, ʻoku ou tui mahalo ʻe toki lele ha ʻaho atu he weekend. ʻOku kei mālōlō pē ko e ngaahi meʻa fakapolitikale, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fuʻu meʻa fēfē, faifekau ʻe ongona mai, ʻoku ou tui mahalo ko e tuku kehe ange mei he ngaahi ngaʻuta fakapolitikale pē ʻoku hoko ʻi he tautefito he tafaʻaki pē ko ē ʻa e pātoa ʻoku nau kiʻi kamata ke ngalulu holo e ngaahi meʻa ai, ka ko ʻene tuʻu ko ia faifekau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa fakapolitikale fēfē. ke hoko he taimi ni, tuku kehe ange mei he fili Fale Alea ko ia kuo ʻosi hoko mai, Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku tau fiefia pē foki Solo koeʻuhi ko e mahino pē ʻoku fai pē e ngaahi ngaʻuta pē koeʻuhi ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai Solo he ko e ngaʻuta pē ia ʻa e houʻeiki. Pea ko hono natula pē ʻona ia. ʻOku ʻikai māvae ʻa e kakai fefine ia pea mei he faʻahinga moʻui pehē, ko e faʻahinga moʻui fakafefine pē ia, natula pē kakai fefine. Ko e pā pē meʻa kuo ʻikai ke te toe lava fakamaʻumaʻu hifo. Kae fakafetaʻi pē foki Solo koeʻuhi ʻoku ou tui ʻoku hoko pē ʻa e kau tangata ko eni ʻoku tau tonu ai e ngaahi fakaanga pea mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku tau sio pē ʻoku maʻu pē ʻenau tuʻu ʻanautolu, pea maʻu pē ʻenau tui mo ʻenau kaveinga ngāue. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻi māmani ʻoku ngaʻuta ia Solo. ʻOku ngaʻuta e meʻa kotoa pē he kuo ʻi ai e liliu ia ʻo e māmani. Pea kapau te tau sio ki ai, ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko ʻi Ukraine pea mo Lūsia, ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko ʻi Palesitaine pea mo ʻIsileli. Kapau kuo ngalulu e ngaahi fonua lalahi, ʻoku māʻolunga ʻenau temokalati pea fēfē ai e siʻotau kiʻi fonua masiva mo hotau kiʻi fonua siʻisiʻi, ko e kiʻi motu pē. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku hangē ko e lau ko ē he meʻa, tui pē pea faitotonu. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito Faifekau. Misi Pane, ʻoku ou ʻilo pē ko e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi he fonua he ngaahi ʻaho ni, ngaahi ngaʻuta pea mo e longolongoaʻa fakapolitikale ʻoku hoko mo e hā fua. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ke maheni ʻaupito mo ia, pea ʻoku ke mahinoʻi lelei pē ngaahi ngaʻuta ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e te u ʻoatu muʻa kiate koe e faingamālie ko eni, ko e ʻuhinga he ko e ʻi he polokalama ko eni Fafangu ʻo Saione, naʻa ke faʻa lea ʻaki e ngaahi vīsone. ʻA e ngaahi vīsone ko ia ʻi he ngaahi taʻu ia ko eni kuo tau situʻa mei ai, pea ʻoku ʻi loto pē ia heni he polokalama ki he kāinga ʻoku nau fanongo, te nau lava pē nautolu ʻo foki ki he ngaahi polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ʻo fanongo he ngaahi taimi naʻa ke fakahā ai ʻa e ngaahi fakahā ʻa e Laumālie kiate koe. Ka ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau mamata ki ai, Misi Pane, pea mo e Faifekau, ʻoku hoko ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke u toe ʻoatu kiate koe ke fakamanatu mai e ngaahi fakahā ko ia naʻe fakahā kiate koe, ko e ʻuhinga ʻoku ke ne lava pē ʻo fakamanatu mo ako ai kitautolu mo e kāinga fanongo ʻi he ʻaho ni. Ka te u ʻoatu kiate koe, Misi Pane. Mālō ʻaupito e Solo kae ʻumaʻā e Faifekau, kae ʻoku mālie foki e Solo kae ʻumaʻā e Faifekau. Ko ia. ʻI vīsone mo e ngaahi maʻu fakahā naʻe ʻomi ke tala. Hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai mei he kamataʻanga, ko hotau fatongia ko e tala e fekau. Ko ia. Ko hono fakamoʻoni ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke tau toe kau kitautolu ai. He ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ka ko ha meʻa ʻoku ne tala, pea ko e meʻa ko ia kuo pau ia ke hoko. Ko ia. ʻIkai toe lava ia ke taʻofi ʻaki ʻe ha poto fakaemāmani ko eni, pe ko e taʻofi ʻaki ha mafai. Ko ʻetau fakafetaʻi he ko e meʻa kotoa pē naʻa tau tala, ko e ʻuluaki fekau ia naʻe ʻomi ko e laka fakahaʻatuʻi. Ko ia. Pea ʻosi fakamaʻalaʻala ʻa e palopalema ʻe aʻu mai kia nima pea mo ono ʻe kamata ai e palopalema. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga e kamata ʻa e palopalema ia. Ko e ʻuhinga ko nima pea mo ono. Naʻe ʻosi fakamahino pē ʻi he maʻu fakahā ʻa ʻena feinga ki he kau muimui ke nau angimui mai. Ko e meʻa ko ē naʻe mahino ia, takitaha fai pē hono loto, takitaha fai pē ʻene meʻa, ʻa eni pē ʻoku tau aʻu ki ai he ʻaho ni. Pea heʻikai toe fai ha fakalelei ʻaki ia ha poto mo ha fakakaukau. Ko e foki ke fanongo ki he meʻa ʻoku lea mai ai ʻa Tupou Ono. He naʻa ne ʻosi heʻaki ki he kakai ʻo e fonua. Mou fili fakapotopoto. Pea ko ʻetau fili eni. Naʻa ku ʻosi laveʻi pē pea mei he kamataʻanga pē foʻi fili mahalo ko e 2021 nai. ʻA e mahuʻinga ke tokangaʻi ʻa e kau hū tauʻatāina ki he fale. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻasenita ke nau tuʻu fakataha. Ko ʻenau hū pē ki loto, takitaha fai pē ʻene meʻa. ʻA ia pē ko ē naʻe ʻosi fakamahino ʻe he vīsone. ʻOku toe fakalilifu ange Solo, ʻa e hoko mai he ʻaho ni, ʻa e movetevete pea ʻoku ou sio hifo, ʻoku fokotuʻu e kiʻi paati foʻou. Solo. Heʻikai lava ʻe he paati foʻou ko eni. Ko e foʻi paati foʻou ko eni ʻoku fokotuʻu, ʻoku nau toʻo ʻa e foʻi vīsone fakaʻotua naʻe fai ʻe ʻAkilisi Pōhiva. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku ou tokanga ki ai. Ko ʻenau fokotuʻu e paati foʻou, ko ʻenau hanga ia ʻo fakatalatala e foʻi vīsone fakaʻotua naʻe fai meia ʻAkilisi Pōhiva ʻo lele mai ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ʻenau hanga ʻo fokotuʻu foʻou e ʻū meʻa ko eni heʻikai lava ʻo nau poto. ʻE toe lahi ange longoaʻa ʻi he hoko atu ko eni ʻi he ʻū paati foʻou. Ko ʻeku sio fakapotopoto atu ʻaʻaku mei tuʻa, naʻa ku fakafoki ki he foʻi meʻa naʻe kamata ʻaki ʻe ʻAkilisi Pōhiva ʻa e foʻi vīsone ko ia naʻe ʻuhinga ai ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni ʻo foaki mai ʻe nima ʻa e mafai ki he nima ʻo e kakai. Ko e foʻi taʻemahino ia ko ē ʻoku hoko he kau muimui he ʻaho ni. Ka te ke fakatokangaʻi, te mo fakatokangaʻi, ko e kakai ʻoku nau tuʻu kāivi ke poupouʻi e foʻi vīsone ʻo ʻAkilisi, lahi ange ʻenau nofo ʻi tuʻa, ka ʻikai ke nau ōmi ki loto, ke nau fokotuʻu ʻa e foʻi vīsone pea nau talanoa he melino, talanoa he ʻikai ke kovi ha tafaʻaki ka ko e melino. Ko ia te ne langa e fonua. He ʻikai langa ʻaki ia ha poto fakafilōsefa, pe ko ha poto, poto ʻi ako. Ko e meʻa ʻoku mālie taha Solo kae ʻumaʻā Faifekau, tonu hono fakamatalaʻi, ko hono ngāueʻi fehālaaki ʻaupito ia pea mo e vīsone naʻe ʻuhinga ai ʻetau aʻu mai ki he tuʻunga ko eni, ka ko ia Solo ʻoku ou fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Misi Pane, pea ʻoku ou tui pē Faifekau, ka ta mahinoʻi ʻa e tuʻunga ko eni ʻoku mahino kiate kitaua e fakamatala ko eni ʻoku fai ʻe Misi Pane, ka te u ʻoatu kiate koe Faifekau, ʻa koe haʻo tānaki mai ki he konga ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Misi Pane. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou tui pē kuo ʻosi maau mālie pē ʻa ʻetau fakahokohoko mai ʻetau ngaahi polokalama, mo e ngaahi fekau, mo e ngaahi maʻu fakahā, ke tala ki he fonua, ki Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e kau taki e puleʻanga. Pea ʻoku ou tui ko e moʻoni pē ia ʻo e maʻu fakahā, ʻa ē naʻa ku fakafou mai he fakamatala ʻa e tokoua. Ka ko e tafaʻaki ʻoku ou sio pea mei ai ʻe Solo. Ko e palopalema ko ē ʻoku ou fie fakafoki ki he foʻi Uike Tapu Solo. Ko e foʻi Uike Tapu ko eni naʻa tau fononga mai ai, kamata mai mei he Pulelulu e Fakaefuefu, pea naʻa tau fononga mai ko ia, naʻe ʻikai ʻi ha taha e talanoa mālie taha ʻo e Uike Tapu, ka ko hono talanoaʻi ko Siutasi. Koeʻuhi ko Siutasi naʻe kau ia ʻi he kau ako ʻa e ʻEiki. Pea naʻe aʻu ki he ʻunu ko ē ke ofi mai e kolosi mo e fakamaauʻanga, pea kalo ʻa Siutasi ia. Ko e palopalema ia ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ia mo e palopalema ʻo Tonga. Ko e palopalema ʻo Tonga, ko e meʻa faingofua, meʻa ko e tuʻu fakataha. Ko e meʻa faingofua ʻenau, he ko e kakai tupuʻi lotu. Pea naʻe fofola e fala ʻi honau ngaahi loto fale, kae fai ai e fakafāmili, pe ko e fai ai e lotu. Ko e palopalema ko e foʻi mafai. Pea ko e foʻi mafai ko ia, ʻoku ou fakafetaʻi pē au ki he ngaahi vīsone naʻe tala, he ʻoku luelue pē ʻa e vīsone ia ʻi hono kaveinga totonu. Ka koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻa e Siutasi ia ʻi loto ia ʻi he fuʻu loto patoa. Solo. Ka fakamaʻa, ka fakakaukau ʻa e patoa ke nau melino ā, pea ke nau kamata foʻou ha tokāteline foʻou, heʻikai ke nau hangē ko e lau ʻa e tokoua, heʻikai ke nau ala nautolu ke toe fokotuʻu paati. He ʻe toe teka ia ki he ngali kuo fakatamaiki leva ʻa e meʻa ko e ngāue fakapuleʻanga, mo e ngāue puleʻanga. Ko hono hakule pē, kumi pē pe ko hai e Siutasi, pea ʻoku totonu ke poto ʻa e kakai ʻo nau hanga ʻo toʻo mokomoko pē ʻe he mafai ʻo e kakai ʻa Siutasi, ʻo tuku ki tuʻa. He ko e fuʻu fuoloa e ngāue ʻa Siutasi ia ʻi he fale taukei. Ka ʻoku hangē ko e lau ki he foʻi taimi ko ē naʻa ta lele mai ʻia Solomone. Naʻe aʻu ʻa Solomone ki he faʻahinga tuʻunga mahuʻinga taha ʻo ʻiloa ʻa hono koloa mo e ongoongo, pea aʻu ke fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, hē ʻa Solomone, ʻo ʻikai ke hoko ʻa Solomone hono ʻulungaanga ko ha sīpinga, ka naʻe hoko pē ko e tangata tataki. ʻA ia ko e lea pē, lea pē, kae kehe ngāue ia. Pea ko e fakamanatu pē ʻaku ia he longoaʻa, longoaʻa mei ʻAmelika, longoaʻa ʻi Tonga, longoaʻa ʻi ʻAositelēlia, longoaʻa ʻi fē. ʻOku ʻikai ke u nofo au ʻo sio ki he kau longoaʻa. Ka ʻoku ou sio loloto au kia Siutasi mo ʻene hanga ʻo maumauʻi Solo, ko e vīsone fakaʻotua ena. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi ʻa e ʻOtua ki he tokotaha ko ia. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni ke ʻomai. ʻA ia ʻoku ou fakaʻosi kimuʻa e konga ko eni heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, Miss Pan, he ʻoku foki atu kiate koe. ʻOku ou ʻilo pē ʻi he folofola, hangē ko ia ʻoku mo maheni ki ai. ʻOku fai ai pē ʻū meʻa pehē ia naʻe hoko hono fakamoveteveteʻi e kakai he ngaahi lea, mo e ngaahi hāfua, e ngaahi ngaʻuta pehē pea ʻoku, hangē ʻoku ʻalu e taimi ia, ʻoku ʻalu ʻikai ke ʻalu e meʻa ke maau, ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau ʻalu ke taʻemaau ange. ʻI he, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e meʻa fakapolitikale pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi fāmili, ʻoku ʻi ai e ngaahi hā, ʻi he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni ʻoku lahi e ngaahi movete holo mo e meʻa ka tau ʻamanaki atu tautolu ia, ʻe ʻalu e taimi ʻoku tau maau ange ʻa e ngaahi meʻa fakafāmili, ngaahi meʻa fakasiasi, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ngaahi vaʻa kehekehe, ʻa e ngaahi movetevete, ko e ka ʻoku ʻeke ʻaku ia, ʻoku ʻi ai ha kaunga ki ai, ko e ngaahi meʻa pē naʻe kikiteʻi ʻe he ngaahi vīsone mei he folofola ʻe he ʻOtua ʻe hoko he ngaahi kuonga ko eni pe ko e ʻai pē eni he tangata ngaahi meʻa ko eni ke hoko ʻo movetevete pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano felāveʻi ʻana mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻe Solo kae ʻumaʻā Faifekau. Moʻoni pē ia. Ko e meʻa kākā pea hiliō hono kovi ka ko e loto ʻo e tangata. Ka kovi pē loto ha meʻa, heʻikai pē toe sai ha meʻa ia. Fiemaʻu ia ke nau sio loloto ki honau loto, ʻaʻau mei loto kinohaʻa ko ia kae melino ʻa e fonua. Solo, naʻa ku ʻi ai ʻetau polokalama kimuʻa naʻa ku vahevahe ai ʻa e lea ʻa e pālangi kiate au, taʻu eni mahalo kuo ʻosi 30 tupu. Naʻe ʻi Tonga e pālangi ko eni. Ko ʻene lea ko ē ʻa e pālangi, ko e foʻi meʻa ʻe ua naʻe ʻomi he pālangi, ka maʻa ia mei he Tonga, ʻe toki tui ki hono fakahingoa Tonga ko Friendly Island. Naʻe ʻasi he pālangi foʻi lea ko eni ʻa Tonga. ʻO pehē he pālangi, ko e kakai Tonga ko e jealousy pea mo e greedy. Ka ʻoku fakafetaʻi Solo he ko e lea eni ʻa e pālangi kimuʻa ia. ʻA eni ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai, meimei taʻu eni ʻe 30 tupu. Ko e foʻi lea ia mamaʻo ʻomi ko ē he pālangi heʻene ʻi Tonga, fanongo he ʻū meʻa kotoa pē hoko ʻi Tonga. Ko e kakai loto kovi mo tāufehiʻa. ʻOku ou tui au ki he meʻa ko ē naʻe lea ʻaki he pālangi. He naʻe ʻalu e pālangi ia ki Tonga nofo ai foʻi taʻu ʻe fitu. Pea ko ʻene mavahe ko ē mei Tonga he foʻi taʻu ʻe fitu ko ia ko e meʻa eni ko ē naʻa ne ako mei Tonga. ʻOku ou tui ki ai. Kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Misi Pane, Faifekau, ʻoku ke fakaʻosi mai muʻa ha kiʻi tānaki mai he konga ko ia, ka ta toki hoko leva ki heʻetau polokalama ʻi he folofola. ʻIa, ʻe Solo, ʻoku maama ʻaupito ʻa e tafaʻaki e Tohi Tapu. Ko ia. He ʻoku ʻosi fakamatalaʻi pē ia ʻe he Tohi Tapu, ko e tuʻuofia eni hono hanga he ʻOtua ʻo tauteaʻi ʻa ʻIsileli. Ko hono ʻuhinga, ko e sītuʻa, mavahe, tauhi ʻotua ʻaitoli, nau tauhi pea hanga he ʻOtua ʻo kafai ʻa ʻIsileli. ʻAve kinautolu ki Pāpilone he taʻu ʻe 70. ʻA ia ko e ngaahi palopalema ʻe Solo. Ko ia. Ko e ngaahi palopalema kuo ʻosi fakaʻatā ʻe he ʻOtua ʻa e palopalema. Ko ia. Ka ke fakatokangaʻi hono fakapulipuli. Ko e faingataʻa, ko e te ikunaʻi faingataʻa, pea ko e meʻa ia ʻoku lau ko e Kalisitiane. Loma, vahe 5, vahe 8 veesi 5. ʻOku fakatupu ʻe he mamahi ʻa e kātaki. Pea fakatupu ʻe he kātaki ʻa e lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi. Pea ʻoku fakatupu he lavaʻi ʻa e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. ʻA ia ko e foʻi mahino ko ia naʻe ʻi he ʻaposetolo. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau mafai ai ke taʻofi ha faingataʻa. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau mafai ai ke taʻofi ha longoaʻa. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi he konisēnisi ʻo e tangata kotoa pē ʻoku tauhi ʻOtua moʻui, ʻo ne ʻilo e lelei mo e kovi, pea ʻoku ne ʻilo ʻa e kovi pea mo e lelei. Fakatokangaʻi ange, ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tali ai ʻe he paati ko ē, tali ai he finemotuʻa ko ē, finemātuʻa ko ē, ke nau tukulolo, kae tala pē ia ko e moʻoni, tala mai ko e moʻoni eni, ko e moʻoni eni. Tā kuo loi moʻoni ia kuia nautolu, ʻa e finemātuʻa, tā kuo loi e Tohi Tapu ia Solo, ē? Tala mai he Tohi Tapu, tuku ke loi e tangata kotoa pē, kae ko e moʻoni ko e ʻOtua, tala mai nautolu, ko e moʻoni eni. Kaila mai ʻAmelika, ko e moʻoni eni. Kaila atu ʻAositelēlia ni, ko e moʻoni eni. Kaila mai ʻa Tonga, ko e moʻoni eni. Ko fē ko e moʻoni? Ko hono tali ki nounou taha Solo. Ko e moʻoni, ko e lea ʻa e ngutu, fakakaukau e ʻatamai, ʻo hoa mo e loto. Fakatokangaʻi ko e loto. Ko ia ʻoku tau fakaongoongo ki hotau loto. Pea ko hono mahuʻinga ia ko ē ke maʻa maʻu pē, tafi maʻu pē, mo ne hiva e kau leka, tafi maʻu pē loto. He ko e loto ʻoku ne ʻomai e fua lelei. Pea ka kovi e loto, ko e fua tamaki moʻoni ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku fai he kakai ko ia. Solo, ko e lau ia e Tohi Tapu ʻoku fakaʻatā he ʻOtua ia e faingataʻa ke hoko mai ʻo aʻu ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai taʻofi ia he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga he ko hotau meʻa sivi ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e kaveinga ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e fakatalanoa. Pea ʻoku ou kole ke tau ʻunu muʻa ki he konga hono ua ʻetau polokalama. ʻA ia ko e ʻaho ni Faifekau te ta ʻi he tohi ko ia Hiva ʻa Solomone, pe Hiva Hiva, te u ʻoatu e faingamālie ko ia kia koe ke hoko atu ai. Solo, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ko e tohi Hiva ʻo e Hiva, ko e ʻoku toe ui pē foki ko e Hiva ʻa Solomone. Pea ko hono supiesi ko e hiva ʻo e ʻofa. Ko e supiesi ia, pe ko e kaveinga ia ʻo e Hiva ʻo e Hiva, pe ko e Hiva ʻa Solomone, ko hono supiesi ko e hiva ʻo e ʻofa. Ko hai naʻa ne faʻu ʻa e tohi? Ko Solomone pē. Maʻu pē ia ʻi he Hiva ʻo e Hiva vahe 1 veesi 1, ko e Hiva ʻo e Hiva, ʻa ia ko e meʻa ʻa Solomone. Naʻe fatu fakakū, naʻe fatu e tohi ni ʻi he 970 K.M. Naʻe fatu maʻa hai? Ko e fatu maʻa e talavou, pea mo e finemui, ʻo fakatautau tefito ki he fiefia ʻi he nofo fakaemali. ʻUhinga ia naʻe fatu ai ʻe Solomone ʻa e tohi, ko ʻene fatu ʻo fakataumuʻa ki he talavou, pea mo e finemui, ʻi he taimi ko ē ʻoku nau maʻu ai ʻa e fiefia ʻi he nofo fakaemali. Ko e hā e kaveinga ʻoku lea ki ai ʻa e tohi? ʻOku lea e tohi kau ki he ngaahi fiefia ʻo e ʻofa fakaemali. Ka ʻoku fufū ʻa e talanoa ni ʻa e sīpinga ʻo e ʻofa ʻa Kalaisi hono siasi. Ko hono vahe tolu lalahi ʻo e Hiva ʻo e Hiva, ki ha konga lalahi pē ʻe tolu. ʻUluaki, ko e ʻeiki taʻane ko Solomone, ko e fakatātā ia ʻo Kalaisi. Hono ua, ko e fine taʻane, ko e fakatātā ia ʻo e siasi. Ko hono tolu, ko e ʻofa ʻa Solomone ki he fine taʻane, ko ha fakatātā ia ʻo e ʻofa ʻa Solomone ki he fine taʻane. Ko ha fakatātā ia ʻo e ʻofa ʻa Kalaisi kiate kitautolu. ʻA e ʻofaʻi ʻe Kalaisi kitautolu, he ko kitautolu ko hono siasi, ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē. Ko e kiʻi tefito, ko e Hiva ʻa Solomone, ko e vahe 2 veesi 16, ʻoku ʻi ai e master key ʻo e tohi ni. ʻA ia ʻoku pehē mei he Solo, kau lau ia mei he folofola. ʻA ia ko Solomone vahe 2 veesi 16, ʻa e Hiva ʻo e Hiva, vahe 2 veesi 16. ʻOku ʻoʻoku hoku ʻofaʻanga pea ʻoʻona au. Ko hono fangaʻanga manu ko e potu lile ia, potu lile ia. Ngaahi foʻi lea mahuʻinga, foʻi lea ko e ʻofaʻanga. Toutou heʻaki tuʻo 32 ʻa e foʻi lea ko e ʻofaʻanga ʻi he tohi ʻo e Hiva ʻa Solomone. Ko e sio fakalūkufua, naʻe faʻu e tohi ni ʻo fakafōtunga ki he ngaahi maau nounou ʻe fitu. Solo, kau lau atu ʻa e fakanounou ko ia ʻo e foʻi tohi Hiva ʻo e Hiva ki ha faʻu ʻo ha tohi ʻo fakafōtunga ki he maau pe ko e taʻanga kae nounou ʻaupito. ʻUluaki, ko hono toe fai ʻo e taʻane ʻi he manatu. Talanoa ki ai e vahe Hiva ʻo e Hiva, vahe 1, veesi 1 ki he 2. Ko e fakalava ʻe fine taʻane ʻa e ngaahi ʻaho ki muʻa ʻo e taʻane. Ko e nonga mo e ʻofa ki hono takaua kuo mamaʻo atu pea ne ʻalu ʻo kumi ki ai. ʻA ia ko e hangē ha fakaʻānaua ʻa e fefine taʻane ki ha mole ʻa hono ʻofaʻanga pea ko ʻene hū lolotonga ʻene ʻofa pea mo ʻena takaua kuo na māvae koeʻuhi ko e ʻalu ʻa hono ʻofaʻanga ʻa e ʻeiki taʻane pea ne ʻalu ʻo kumi ki ai. Talanoa kātoa ko eni Solo, ʻoku tau talanoa ʻia Solomone, ko e ʻeiki taʻane, pea tau talanoa he fefine taʻane, ko hono sino hā mai ko e siasi, ka ko e ʻuhinga ʻo e kumi ki ai ʻa e fefine taʻane, ko e taimi ʻoku tau tō ai ki he faingataʻa, pea mole ʻa e ʻamanaki, pea ʻoku tau toe kumi kia Kalaisi, ʻoku tatau tofu ia mo e fefine taʻane, ʻa e mole ʻa Kalaisi ʻi heʻene fai angahala, pea toe tuʻu ʻo ʻalu ʻo kumi ki ai. ʻA ia, ko 99 vahe 2 veesi 8 ia, ʻo lele ai ki he vahe 3 ʻo ngata mei he veesi 5. Tolu, ko e fai ʻo e manatu ki he ʻaho ʻo e fakamaʻu. Fakamatala ki ai ʻa 99, vahe 3 veesi 6, lele ai 3, 4, 5, ʻo ngata mei he 5, vahe 5 veesi ʻuluaki. Ko e misi faingataʻaʻia ʻa e fefine taʻane. Talanoa ena ki he misi. Manatuʻi he taimi ʻoku tukulotoʻi ai ha lavea hoto loto mo hoto konisēnisi, pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku hoko mai e Laumālie ʻi he lilo, ʻo ne hanga ʻo ʻomai ha faitoʻo, pe ko ha fakafiemālie ki hoto loto ʻo fakafou mai ʻi he misi, ʻo te mohe ʻo misi ki ai. Maʻu ia ʻi he vahe 5 veesi 2 ki he 6. Ko e fakakaukau ʻo e tuʻi ki hono ʻofaʻanga. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ena e tuʻi ki hono ʻofaʻanga, ko e fakakaukau ʻa Solomone ki ʻIsileli. Pea ko hono taipe ko Kalaisi ki hono siasi. Vahe 6 veesi ʻuluaki, 4 ki he 7. Pea ko hono ono, ko e fakaʻamu ʻa e fefine taʻane ke sio ki hono ʻami. ʻA ia, ko e taimi ena ʻoku pulia ai ʻa hoto ʻofaʻanga. Pe pulia ai ʻa e ʻeiki taʻane. Pea ʻalu foki ia mo e palani ngāue, ʻalu ia mo e ʻofa. Ka taimi ʻoku tau nofo ʻi he lilo, taimi ʻoku tau nofo tokotaha, ʻoku mole ʻete fakakaukau lelei. Pea ko e talanoa ena ʻa Solomone, ʻo ne fakahingoa ko ena, ko e fakaʻamu ʻa e fefine taʻane ke sio ki hono ʻapi. ʻA ia, ko ha vīsone ia ki he taimi ʻo e nofo mali. Pea ko hono fitu, ko e fakafoʻou ʻo e ʻofa. Ko e fakafoʻou ʻofa, talanoa ʻi he vahe 8 ki he veesi 5 ki he 14. Pea ko hono fakaʻosi, ko e feʻunga mo e foʻi vahe ʻe valu ʻa e hiva ʻa Solomone. Solo, ko ʻene ʻosi ia e 99. Ko e ʻosi ia e 99, pea ʻoku ou tui ke maʻu pē ʻa e faingamālie ke tau hoko atu ki he tohi ʻa fakapalōfita. Solo, ko e tau aʻu mai ko ē ki he tohi fakapalōfita, ʻo kamata meia ʻAisea, Selemaia, ko e Tangilaulau, ʻo ʻalu atu ai ʻia Taniela, ʻia ʻIsikeli, Taniela, Hōsea, ʻĒmose, ʻOpataia, Hakeai, Sakalaia, Malakai. Kātoa, kātoa e kau palōfita ko ia. ʻOku ʻi ai e foʻi palōfita ʻe fā, ko e foʻi palōfita ia ʻoku ui ko e palōfita lalahi. Pea ko e toenga leva e kau palōfita ʻoku ui kinautolu ko e kau palōfita iiki. ʻA ia ko e kau palōfita lalahi ko ʻAisea, ko Selemaia, pea mo Taniela, pea mo ʻIsikeli. Ko e kau faaʻi palōfita lalahi ia. Kae teʻeki ai ke ta ʻunu ki he tohi fakapalōfita kia ʻAisea, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakahoko atu ʻa e fakatokanga ko eni. Ko hono toenga ʻo e ngaahi tohi ʻo e Fuakava Motuʻa, naʻe fai ia ʻe ʻe he kau tangata naʻe ui kinautolu ko e kau palōfita. Ko e kau tangata kinautolu ko e kau talafekau ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke nau lea. Sio ki he mahuʻinga ʻo e tangata palōfita. Solo, ʻoku ʻi ai pē kau palōfita, fonu ʻa māmani he ʻaho ni ʻi he kau palōfita. Ko e kakai kuo ʻoange ʻe he ʻOtua e mafai ko ia ke nau lea. Pea ko e ʻuhinga ʻo e lea ʻa e palōfita, taha pē hono kaveinga. Ke fakafoki ʻaki e faʻahinga ʻo e tangata ki he ʻOtua. Meʻa pē ia naʻe ui hokohoko ai e kau palōfita ʻo ʻIsileli. Kaveinga ke nau hē pē ko ē ʻa ʻIsileli, ui hono kau palōfita ʻi honau kuonga takitaha, ke nau lea ki he kakai ke nau foki ki he ʻOtua. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e fatongia palōfita. Pea ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne maʻu e mafai mo e ivi, ʻi maʻu fakahā, ko e leʻo fakapalōfita ia. Pea ko e kakai ia ko ia, ʻoku ʻikai ko ha mafai ia, Solo, ʻoku mafai ke fakanofo ʻe he siasi. Fakatokangaʻi ange. ʻOku ʻikai ke mafai e siasi, pe ko e kau faifekau ke nau fakanofo ha palōfita. Ko e tuʻunga palōfita ko e pani ia ʻa e ʻOtua pea mei ʻolunga. Pea ʻoku mahino pē ia, ko e kau palōfita moʻoni, ko ʻenau lea pē ʻanautolu ʻoku hoko. Lea pē ʻanautolu ia ʻoku fakahoko ʻe he ʻOtua ia. Pea ko e kau palōfita ʻoku ui ko e kau palōfita loi. Ko e kau palōfita ʻoku nau lea he meʻa, ʻoku ʻikai ke hoko e ngaahi meʻa ʻoku nau lea ki ai. Kae kehe ko e fakamatala eni, ʻa e ngaahi meʻa kimuʻa, ke ta hopo ki he kau palōfita kuo maama mo mahuʻinga mālie ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi lea palōfita. ʻIkai ngata ai, ʻi he kau palōfita, ke nau hanga fakafoki mai ki he ʻOtua ʻa e kakai. Ko e ʻuluaki, ko e ngaahi tohi ʻe fā ʻo e faʻahinga ni, ʻoku ui kinautolu ko e kau palōfita lalahi. Pea ʻoku ʻuhinga ia ʻa e lea lalahi, ko e lahi ange, pea lōloa ange, ʻa e ngaahi vahe, mo ʻenau ngaahi fakamatala. ʻOku ʻai ʻa e lea ni ki he kulupu, koeʻuhi, he naʻa nau lahi ange ʻenau, pea lōloa ange, ʻi heʻenau ngaahi tohi kehe ʻa e kau palōfita. Hangē ko e toenga e kau fatu tohi, ʻo e ngaahi, ʻo e ui kinautolu. Naʻe ui kinautolu ko ʻAisea, ko Selemaia, mo ʻIsikeli, pea mo Taniela, ko e ngaahi kau palōfita kinautolu, ʻoku ui ko e kau palōfita lalahi. ʻUhinga pē hono ui ko e palōfita lalahi, ko e lahi ange ʻenau fakamatala, pea mo e ngaahi fekau naʻe ʻoange kiate kinautolu. Pea, ʻikai ngata ai, ka ko hono hisitōlia ʻoku, ko e ongo puleʻanga mavahe. Vakai ki he lisi ʻo e ngaahi taʻu ʻi he peesi 15 ʻoku hā ai, naʻe moʻui ʻa ʻAisea lolotonga e kuonga naʻe tō ai ʻa ʻIsileli ʻi he nima ʻo ʻAsilia. ʻA ia ko e 722 ia, naʻe tō ai ʻa ʻIsileli ki he nima ʻo ʻAsilia ʻo ngāue pōpula, lolotonga ko ia ʻoku ui ai ʻa e palōfita ko eni ko ʻAisea. Pea ko e kau ʻIsileli ki he fonua, naʻe tuʻutuʻuni ke fakahē kinautolu ki ai ko Pāpilone. Pea naʻe mahino foki naʻe kau ʻa Selemaia pea mo ʻIsikeli ʻi he ō ʻo ngāue pōpula ki Pāpilone. Pea ko hono, ʻi he taimi eni naʻe haveʻi ai ʻa Selusalema ʻe ʻAsilia, ʻe he kau sōtia Pāpilone. Naʻe ʻi ai mo ʻIsikeli, pea ne kau ʻi he kau pōpula ʻo ʻave kinaua ki Pāpilone. Naʻe kamata ʻo ui ʻo ʻIsikeli pea mo Selemaia, naʻe ui kinaua pea mei he fonua ko Pāpilone. Naʻe taʻetokaʻi ʻa e fekau ni ʻe he kau palōfita tokolahi. Pea tautautefito ki he ngaahi taʻu naʻe hoholo hifo ai ʻa ʻIsileli pea mo Siuta ki he kovi ʻohua, ʻo nau liʻaki e ʻOtua, Pea ʻikai ngata heʻenau liʻaki e ʻOtua, ka naʻa nau toe fakamaʻitoʻa ʻi heʻenau tauhi e ngaahi ʻaitoli, ʻo nau fakamaʻitoʻa pea nau fakaangaʻi ʻa Sihova. Pea ko e tuʻunga ia naʻe aʻu ki ai ʻa e tohi, ko e tatalatalanoa eni Solo he mahuʻinga e palōfita. Kimuʻa pea tau toki hopo ki he ʻo lele ʻa e puipuituʻa ʻo ʻAisea. Naʻe ʻi ai pē foki e ngaahi meʻa mamafa ʻe ua ʻi he fekau tāutaha. ʻUluaki, ko e konga lahi ʻo e fekau ko ia ʻi he taimi naʻa nau moʻui ai ke hū ki he ʻOtua, pea ke nau moʻui ʻi ha founga ʻe fakahōifua kiate ia. Konga ʻuluaki ia. ʻA e mahuʻinga ʻo e meʻa mamafa ʻe ua ko eni ki he fekau ke fakahā kiate kinautolu ko e kau palōfita. Pea ko hono ua ko e taimi ʻe niʻihi ko ha fekau ko ia felāveʻi pea mo ha meʻa ʻe hoko ʻi he kahaʻu. Faʻa meimei ko ha ongoongo kovi, ka ne ʻi ai foki mo ha ngaahi fekau fakalototoʻa, mo ha ngaahi palōmesi ki he ngaahi taimi lelei, lelei ange ʻamui ange. Lahi ʻa e ngaahi palōmesi ʻi he ngaahi tohi ʻa e kau palōfita ne fakamoʻoniʻi ia ʻia Sīsū ʻi heʻene moʻui ʻi māmani. Vakai ki he hoko atu ʻia ʻAisea, ko ʻeta aʻu mai eni kia ʻAisea. Pea ta kamata leva ʻa ʻeta fakamatala ki he puipuituʻa ʻo ʻAisea. Ko ʻAisea ko e palōfita ia, naʻe ui ia ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko e supiesi ʻo e tohi ʻAisea, ko e ʻOtua pē ʻa e Fakamoʻui. Ko e ʻOtua pē ʻa e Fakamoʻui. Ko e ʻuhinga ia e supiesi ʻo e tohi ʻAisea. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi? Ko ʻAisea. Ko e palōfita, ko e foha ʻo ʻAmosi, pea ko e mokopuna ia ʻo Soasi, ko e tuʻi Siuta. ʻOku mahino heni, ʻoku ne tokoua ʻaki Kasi, ʻaki ʻa ʻUsaia. ʻOku pehē ʻe he tokolahi, ko e tuʻukimuʻa taha eni he kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa. Naʻe kamata ʻene ngāue fakapalōfita ʻi he taʻu fakaʻosi ʻo e pule ʻa Kingi ʻUsaia. Naʻe toki taʻu fakaʻosi ʻo Kingi ʻUsaia, pea ko e ʻuluaki taʻu ia naʻe ui ai ʻo kamata e ngāue fakapalōfita ʻa ʻAisea. Ko e fuoloa ʻo ʻene ngāue naʻe feʻunga mo e taʻu ʻe 60. Taʻu ʻe 60 ʻa e hekeheka ʻa ʻAisea ʻi hono sea tuʻunga fakapalōfita. Ko e talatala tonu e finangalo ʻo e ʻOtua ki ʻIsileli. Ko e taimi ʻoku lea ki ai ʻa e tohi, naʻe kamata e ngāue ʻa ʻAisea ʻi he taʻu 740 ʻo ngata ʻi he taʻu 681. Pea ko e taimi eni naʻe ikunaʻi ai ʻe ʻAsilia ʻa ʻIsileli. Foʻi taimi totonu eni naʻe ikunaʻi ai, lolotonga ia, lolotonga ui ʻa ʻAisea ko e palōfita. Ko hai naʻa ne fai ʻa e tohi ni? Fatu pē ia ʻe ʻAisea ʻa e tohi ni ke ʻave ki he kakai Siuta. ʻUhinga ia naʻe fatu ai ʻe ʻAisea ʻa e tohi ke ʻave ki he kakai ʻo Siuta. He naʻa ne tāpuakiʻi e kakai Siuta, he naʻa nau sītuʻa meia Sihova. Lolotonga ʻa ʻenau feʻofoʻofani mo e ʻOtua, kuo tafoki ʻa e kau Siu pe ko ʻIsileli, tafoki kinautolu ʻo tauhi ʻotua ʻaitoli. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fai fakahangatonu ai e tohi ʻa e palōfita, ʻave hangatonu ki Siuta ʻo fakamatala mo fakahā kiate kinautolu houhau e ʻOtua ʻi heʻenau tōʻonga moʻui mo honau ngaahi ʻulungaanga kovi. ʻOku kau ʻa e tohi ni ki he hā? Ko e fekau ʻo e fakamoʻui, salvation. Ko e ʻuhinga ia ʻo e hingoa ʻAisea. ʻUhinga e hingoa ʻAisea, ko e fakamoʻui ʻa Sihova. Naʻe fakahinohinoʻi ʻe ʻAisea, ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku mei ai ʻa e fakamoʻui. Pea ʻe ʻomi ia ki he kakai kotoa pē, ʻe hoko ia ko e Mīsaia falengamamahi. ʻE hoko ia ko ha Mīsaia falengamamahi. Ko e lea Mīsaia, ko hono ʻuhinga ko e tokotaha pani. Naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia fili ʻa e ʻOtua, hili ʻa e teauʻi taʻu. Ko e kī pe ko e master key, ʻAisea vahe 1 veesi 1 ki he 2, pea mo ʻAisea vahe 40 veesi 1 mo e 2. Ko e master key ia ʻo e tohi ʻAisea. Ngaahi foʻi lea mahuʻinga, toutou heʻaki ʻi he tohi ʻAisea, ko e foʻi lea ko e fakamoʻui, mo e foʻi lea ko e taʻengata. Foʻi lea ko e taʻengata. Fakamoʻui, taʻengata. ʻO ʻuhinga ki he moʻui taʻengata. Ko e sio fakamatalahi, pea vahe fakalalahi ʻaki e konga lalahi ʻe nima. ʻUluaki, ko e palōfisai ʻa e kau Siuta mo ʻIsileli. Maʻu ia ʻi he vahe 1, veesi 1 ki he 12. Ngaahi palōfisai kau ki he ngaahi puleʻanga ʻoku nau tuʻu ʻi Siuta. Nau tuʻu ki Siuta. ʻUhinga eni ki he ngaahi puleʻanga ʻoku nau fakafili ki Siuta. Maʻu kātoa he vahe 13 veesi 1 ki he 27. Ngaahi palōfisai kau ki Siuta, pea mo ʻIsipite. Maʻu ia ʻia ʻAisea vahe 28 veesi 1 ki he 35. Ngaahi meʻa naʻe hoko ki Siuta lolotonga e taimi ko eni. Maʻu ia ʻi he ʻAisea vahe 36 veesi 1 ki he 39. Ko e fakaʻosi, ko e ngaahi palōfisai kau ki he kuohili, pea mo e taki pōpulaʻi kinautolu ki Pāpilone, maʻu ia ʻia ʻAisea vahe 40 veesi 1 ki he 66. Ko e sio fakaikiiki pe ko hono toe silaisi ke toe momoiki ange ʻa e foʻi fituʻi subject ko eni naʻa ta lea ki ai. ʻA ia, ko e foki ki he ʻuluaki. Ko e ngaahi palōfisai kau ki Siuta pea mo ʻIsileli. ʻEi, ko Siuta pea mo ʻIsileli, maʻu he vahe 1, veesi 1 ki he 5. Ko e ui ʻo ʻAisea, vahe 6, veesi 1 ki he 13. Siuta mo ʻAsilia. Maʻu ia ʻi he vahe 7, veesi 1 ki he 10. Pea mo hono tauteaʻi ʻo ʻAsilia, vahe 10, veesi 5. ʻO lele ki he 12, ngata mei he veesi 6. Ua, ko e ngaahi palōfisai kau ki he ngaahi puleʻanga tuʻu ki Siuta. ʻAsilia, Pāpilone, Moape, ʻIsipite, Filisitia, ʻĪtomi, Taia, pea mo e ngaahi fonua kehe. Kātoa, kātoa ngaahi fonua Senitaile ko eni. Naʻa nau fepaki mo ʻIsileli, pea ikunaʻi kātoa, kātoa kinautolu ʻe ʻIsileli. Maʻu ia ʻi he vahe 13, veesi 1 ki he 23. Tolu, ko e ngaahi tohi kau ki he angahala, pea mo e tuʻutāmaki ʻa e kakai. Mo e ngaahi palōmesi ʻo e fakamoʻui, hiva pea mo e falala moʻoni ki he ʻOtua, pea moʻoni ʻene tokanga ki heʻene ngoue vaine. ʻUhinga e ngoue vaine, ko e tokangaekina ʻe he ʻOtua ʻene ngoue vaine, ʻuhinga ki ʻIsileli. Maʻu kātoa he vahe 24, ʻAisea vahe 24, veesi 1 ki he 27. Ngaahi palōfisai kau ki Siuta mo ʻIsipite, maʻu ia ʻi he vahe 28, veesi 1 ki he 35. ʻEi, ko e faingataʻa ʻe hoko ki ʻIsileli, pea mo Selusalema, tupu mei heʻenau falala ki he ngaahi fonua kehe ʻo ʻikai ki he ʻOtua. Maʻu ia ʻi ʻAisea vahe 28, veesi 1 ki he 31. Ua, ko e ngaahi palōmesi ʻo ha tuʻi faitotonu. Ko e hoko mai ʻa e Laumālie, ko e moʻui ʻoku faitotonu, ʻoku tuʻu moʻunga e moʻui ko ia ʻi he fonua, ʻe hoko ko e ngoue tapu ʻa e ʻEiki. Maʻu kātoa ia ʻia 32, veesi 1 ki he veesi 35. Ko e taha ko e ngaahi meʻa naʻe hoko ki Siuta lolotonga e taimi ko eni. ʻUluaki, ko e ngaahi fakahaofi ʻo Selusalema, 36, hoko atu ia vahe 36, ʻAisea vahe 36, veesi 1 ki he 39. Ko hono ua, ko e ʻohofi ʻe ʻAsilia ʻa ʻIsileli, ʻo nau puleʻi ai lolotonga e pule ʻa e tuʻi ko Hesekaia. Maʻu ia ʻia 39 veesi 1 ki he 8. Ko e palōfisai ki he nofo pōpula ʻi Pāpilone, ʻuluaki tala fakapalōfisai ia, pe maʻu fakahā. Tala maʻu fakahā ia ki muʻa, pea toki fakahoko mai ia ki mui, ʻo hoko ʻo moʻoni. Kotoa, kotoa ʻa e meʻa ko ia. ʻE tukuange, pea ko e palōfisai ia ki he kuonga hili ʻa e nofo pōpula. ʻUluaki, ʻe tukuange ʻe Kōlesi ʻa e kau Siu ke nau foki ki Selusalema. Pea ko e foʻi fakatauʻatāina ko ia, hā ia ʻAisea 40 ʻuluaki ki he 46. Ko e kāfakafa lahi ʻo e ʻOtua. Maʻu ia 40, veesi, ʻAisea 40, ʻuluaki 31. Ko e ʻiloʻi kimuʻa ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko. Ko e fakahaofi pe fakamoʻui ʻa e ʻOtua, maʻu ia 43 kia 45. ʻO ngata he veesi 25. Ko e ngaahi tautea ʻa e ʻOtua. Maʻu ia ia 46 ki he 48. Mīsaia mo ʻene ngāue, 49, ʻuluaki ki he 59. Ko e ui ʻo e Mīsaia mo ʻene ngāue, maʻu ia vahe 49, ʻAisea 49, ʻuluaki ki he 51. Ko ʻene falengamamahi mo hono langilangi, maʻu ia ia 52, ʻuluaki ki he 53. Ko e ngaahi puleʻanga ʻi māmani. Ko e ngaahi puleʻanga ʻi māmani. Kamata ia ʻi he vahe 60, ʻAisea vahe 60, veesi ʻuluaki ki he 66. Ko e puleʻi kotoa ʻa māmani ʻe he māfimafi ʻo e Mīsaia. Maʻu ia ia 60, veesi ʻuluaki ki he 22. Ko e langilangi ʻo Selusalema, 61, vahe 61, veesi ʻuluaki ki he 62. Ko e lotu maʻa e kakai ʻo e fonua ʻa e ʻOtua. Maʻu ia ia vahe 63, veesi ʻuluaki ki he 64. Ko e ngaahi tāpuaki mo e tautea. Maʻu ia 65, ʻAisea 66. Ko e ngaahi meʻa mālie eni Solo. Ko e ngaahi meʻa mālie eni ʻoku fakaʻosi ʻaki e tohi. ʻOku fakamatala ʻa ʻAisea hena ki heʻene maʻu fakahā pe ko ʻene palōfisai pe ko ʻene kikite. ʻO tuhu ia ki he fuakava motuʻa. ʻE Solo. ʻAki ia foʻi taʻu ia ʻe meimei 700 tupu. Pea ko e ngaahi meʻa eni naʻe talatala tonu ʻe ʻAisea, ʻa ē ʻoku ui ko ʻAisea Matalōloa. ʻUluaki, ʻe ʻaloʻi ʻe he tāpoʻou. Maʻu ia ʻAisea vahe 7 veesi 14. Toe hā ia ia Mātiu vahe 1 veesi 23. Solo, fakatokangaʻi ange, kuo ta ʻunu mai he taimi ni ke koneki ʻa e fuakava motuʻa pea mo e taumuʻa ʻo e fuakava foʻou, ke fakamoʻoni mei he fuakava foʻou ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku lea ki ai ʻa ʻAisea ʻi he taʻu ʻe 900 ko ē, mo e hoko mai ʻa Sīsū ʻi he ʻaloʻi. ʻUluaki, ko e ʻaloʻi ʻe ha tāpoʻou, maʻu ia ʻAisea, ko e fuakava motuʻa ia, ʻAisea veesi 14. Toe hā ia ia Mātiu e fuakava foʻou, ʻi he vahe 1 veesi 23. Ko hono huafa, maʻu ia ʻAisea vahe 7 veesi 14, fuakava motuʻa ia. Mātiu vahe 1 veesi 21 ki he 23. Ko hono hingoa fakafāmili, maʻu ia ia ʻAisea vahe 11 veesi 1 mo e 10. Pea toe maʻu ia fuakava foʻou ia Mātiu vahe 1 veesi 16, Loma vahe 15 veesi 12. Ko ʻene hāʻele mai, maʻu ia ia ʻAisea vahe 40, fuakava motuʻa, veesi 3 ki he 5. Toe maʻu ia fuakava foʻou, Mātiu vahe 3 veesi 3, pea mo Sione vahe 1 veesi 23. Ko e sevāniti, ko ʻene hoko mai ko e falengamamahi pe ko e sevāniti. Maʻu ia ia ʻAisea 42, veesi 1 ki he 4. Pea toe hā ia fuakava foʻou, Mātiu vahe 12, veesi 17, 19. Ko ʻene ngāue, hā ia ia ʻAisea vahe 61, veesi 1 ki he 2 fuakava motuʻa, pea toe hā ia Luke vahe 4 veesi 17, 19, ʻi he fuakava foʻou. Ko ʻene mamahi mo ʻene pekia, hā ia ia ʻAisea vahe 53 veesi 1 ki he 12, pea toe hā ia ia Mātiu vahe 8 veesi 17. Mātiu vahe 26 veesi 62, pea mo 27 veesi 11 ki he 14, pea mo 57 ki he 60. Pea mo Maʻake vahe 15 veesi 27, Sione vahe 12 veesi 24. ʻOku feʻunga fakakātoa e tohi ʻAisea mo e foʻi tohi ʻe 66. Solo, ko e fakaʻosi e tohi ʻAisea, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko eni. Ko e tohi ʻAisea, naʻe fai mo fatu ia ʻe he ʻAisea kehekehe ʻe toko tolu. Pe ko e kau tangata kehekehe ʻe toko tolu. ʻAisea ʻuluaki, ko ia naʻa ne faʻu ʻa e vahe 1 ki he veesi 39. ʻAisea ua, ko ia naʻa ne faʻu, Ko ia naʻa ne faʻu ʻa e veesi 40 ki he veesi 56. Pea ʻi he ʻAisea 3, ko ia naʻa ne hanga fatu ʻa e foʻi tohi ko ia ʻo aʻu ki he fakaʻosi ko e 66. Ko ʻene kakato kātoa ia e tohi ʻAisea, ʻa hono piokalafi, pea mo hono hisitōlia, pea mo e anga ʻo e puipuituʻa ʻo e tohi ʻa e palōfita ko ia ko ʻAisea. Ko ʻene ʻosi kātoa ia e tohi ʻAisea, ta feʻunga ai pē mo e hoko totonu ʻeta taimi Solo, kau fakafoki atu. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe ʻi he lava ko ia ʻetau polokalama he ʻaho ni, fakamālō atu e Misi Pane, ko e ʻuhinga ko e polokalama ko eni kuo tau fai he ʻaho ni, lava ke vahevahe, hangē ko e vahevahe ko ē kuo ʻomai ʻe he Faifekau. Ka te u tuku atu e faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi fakamāʻopoʻopo Misi Pane, pea u toki ʻoange ki he Faifekau pea tau toki mātuku ai. Misi Pane, ʻoku ʻikai ke ongo mai ho lea, ke kiʻi unmute. Sai, ʻoku ou fakafetaʻi lahi Solo. Ko ia. Ko ia, ʻetau maʻu Faifekau, ʻetau lavaʻi e polokalama mahuʻinga e ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ʻo tau kau fakataha. Hangē pē ko e meʻa ʻoku tau kamata ʻaki, ko hotau fatongia pē ke tala fekau ka ko e meʻa fakafoʻituitui e tali mo e taʻetali. Ka ʻoku ʻikai foki ke tau tokanga ki ai, ko e meʻa mahuʻinga ke tau tala e fekau, pea ko ia pē ʻoku tafea mai ʻe hono loto mo hono laumālie e meʻa kotoa pē ʻoku tau lea ʻaki. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē ʻo hotau loto mo hotau laumālie. Solo, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Misi Pane. Kau kiʻi foki ke fakamāʻopoʻopo. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, e maʻu faingamālie pea ko e meʻa ʻuluaki ē Solo. Ko e ʻaho ni ko hoku birthday he ʻaho ni. Happy birthday. Ko hoku ʻaho birthday he ʻaho ni, ʻa ia ko e kakato he ʻaho ni hoku taʻu 74. Pea kuo ʻosi taimi ʻa e retire pea mei he ngāue, ka ʻoku teʻeki ai ke maʻu ha fakahā ke fai ha mālōlō, koeʻuhi pē ko e ngaahi fiemaʻu ʻo e ngaahi polokalama kehekehe. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻene kei tuku taimi ke ʻomai, koeʻuhi ke fai ha ngāue maʻa e laumālie ʻo e kakai, pea ʻikai ngata ai. ʻOfa atu kiate koe Solo, pea mo e polokalama Viponi, pea ʻoku ou ʻofa atu kia Misi Pane, ʻi hoʻo tokoni mai ʻi heʻetau polokalama, ke hoko atu ʻetau fakamaama ʻa e kakai. Ko e fakaʻamu ia ʻo e polokalama Fafangu ʻo Saione, ke tau fakalelei lotu, pea ke tau fakamelino, pea tau fekātakiʻaki. Kae lava ke ngaholo e vaka ʻo e kakai Tonga ʻi heʻetau langa fakalakalaka ʻoku fai ʻi māmani. Fakataha mo ia ko e ʻaho ni ko e lea mai ʻa e folofola ʻi hoku ʻaho fāʻeleʻi. ʻA ia ko Maʻake vahe 16 pea ko e veesi 6. Pea ʻoku mānava mai ai e Laumālie, ʻo ne ʻomai e ʻuhinga ʻo e fakafetaʻi ʻi he kakato hoku taʻu, ʻisa taʻu 73, ka e taʻu foʻou, ʻoku ou fononga ʻi he taʻu 74. Kaveinga, kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, pea kuo toetuʻu moʻoni. Pea ko e fakaʻamu ia ʻo e polokalama ʻo e Fafangu ʻo Saione, ke tau toetuʻu kotoa pē, pea ko e fakaʻilonga e toetuʻu, ko e fai ha meʻa foʻou. Ko e fakaʻilonga ia e toetuʻu. Kapau he ʻikai ke tau hiki ki ha meʻa foʻou, pea ʻoku tau kei mate pē ʻi he meʻa motuʻa, pe ko e ngaahi angahala motuʻa. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku fakamoʻoni mai e ʻāngelo, kuo toetuʻu moʻoni. ʻIkai ngata heʻene toetuʻu, ka kuo toetuʻu moʻoni. Pea ko e moʻoni ko ia, ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē. Solo, ʻoku ou ʻofa atu kia kinautolu kotoa pē naʻa nau afea e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Fakatauange ke monū monū tonu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ke tāpuakiʻi homou ngaahi fāmili, ke tupu pea ʻi ai ha fua ʻo e moʻui, koeʻuhi ke maʻu e fiefia ʻi he fāmili, siasi, fonua pea mo e puleʻanga. ʻOfa atu Solo, kiate kimoutolu kotoa pē kau tatau atu. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō ʻaupito Misa, ko ia ʻetau polokalama ko e Fanga ʻo Saione ki he ʻaho. ʻOku fakamālō lahi atu ʻi he lava polokalama mo e talamonū atu Faifekau hoʻo birthday ʻi he ʻaho ni, pau pē ke ʻi ai he ʻaho ni he birthday, ka ko e meʻa mahuʻinga ko e talamonū atu ke maʻu ha ngaahi moʻui mo e ʻaho lahi. Fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga, ʻi hoʻomou mamata mai ki he polokalama, hangē ko e fakamālō ʻiate Faifekau, pea mou meʻa, tau toki felōngoaki. Mālō ʻaupito Solo. Mālō, Misa. ʻIo, mālō Solo.